Teisa haino hai lamsogo norokno Abir Bai Official channel o. Tini ni o video ang second time gari swrwngmani. Onek borok bono uansuk tongo je jara continue nainai rok, Abir Bai ba agi bo swngjak bwla first time hinwi. First time swrwngma bai kunu borok rwngya. Abo norok bo saimano. Ang rwngsiya kho, ang clear no sao. Hwnkhe o gap kisa chali thangkha. First time bai tabukni din no second time. Hwnkhe teibo pogwi thangkha, mane borok kun se kwrwi khe ani. Kok kwrwi, obono bad di. Hwnkhe o tini ni gari, tamo gari? Obo norokno bwskango norok saimannai. Hwnkhe tini ni master, ani pilot, sir no, guruji no, hwnkhe bo bai puila malai rigana norok introduce. Obo wngkha kebo ya, background dancer ni background dancer. Ang to background dancer tongmani no, mane hero wngwi thangkha, haiphano original wngya kho, video simi ta. Hwnkhe puila no nono swngmung kai nini original mung kisa tei lukurokno smoothly sai khna gadi. Mane ano UB hinwi besibak borok sinbaio, hwnkhe ani original name hwnkhe Yubraj Debbarma. Cricketer, cricketer. Bumung khwnai aram nangkha si. Jai hok. Hwnkhe acha o gari ni model tei gari ni mung tamo obo kisa tiya thai gari. Obo hwnkhe Maruti Suzuki ni Eeco van BS4 model. Tei bwswk year wngkha bo? Mo tabuk 7 year, 7 year choli tongo. 7 year gari kintu naikha khe 7 year haiya. Condition onek no kaham. Hwnkhe phaidi tei bisi kok salaiyawi direct no chwng swrwngna phaini thalai sino. Nwng puila chalok sidi, ang co-driver seat o achuk sinai. Nwng ano kisa guide khaidi ek chokor ta. Oboni pore ang achugono. Hwnkhe abo kisa gari kotor agini slai norok to nugui no mankha na jara continue nai rok. Hwnkhe jai hok kok kwrwi kiri lab kwrwi kiri kha hwnkhe ang swrwngmaya hai se tei phano ang achuk sinai oro chupchap rok. Norok nugui no mankha na, chwng ek round rikha. Bo ano gurite gurite onek no buji rikha. Hai phano ang pogwi thangkha, mane totally pogwi thangkha, tamni hwnkha khe a jora belai logwi thangkha, nono bari bano ma sao, tamni khe aphuru swrwngkha khe continue swrwngwi tongkha rwngkha mo thik no. Hwnkhe yang video rok kisa khaina wngkha ba game ma khaikha. Hwnkhe eko ang teibo sanai ani guruji no, tini ani master ji, background dancer. Nwng kisa tiya clutch brake kisa ano repeat khai rigadi, mane ang clear wngna bagwi. Da, hwnkhe naidi. Obo wngkha kwcharni? Kwcharni brake. Brake. Hwnkhe yang left side hwnkhe clutch. Clutch, hwnkhe yang accelerator wngsinai. Yang accelerator. Acha. Hwnkhe gear. Gear bo teibo repeat khai rigadi kaham khe. Hwnkhe oro tabuk hwnkhe to neutral o. Neutral o. Hwnkhe yang ek. Ek. Dui. Dui. Tin. Tin. Char. Panch. Panch. Reverse. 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 Hwnkhe bujikha. Jai hok, poknai no. Tokhono achukya sak oro ang sai manglak. Hwnkhe bisi kok saiwi direct no steering romwi naigana bwtwi. Kirile tongkha ang kisa kisa. Tokhono naigana na. Naidi. Ang seat o kisa ukuluk khairika, tamo khe nwng kisa borok kotor hinwi. Do kok kwrwi, hwnkhe gari to onno. Hwnkhe yang phasing guri nai bwle na. Obo se pogwi thang chwng khe boro. To jai hok chalogwi naigana. Clutch ta yakari kuthong ang gear se sina. Nang sinai? He, gear to tamo neutral na. Ek. Ek wngkha. Tak oste khe yakari clutch. Oste khe. Clutch oste khe yakar sinai. Yang nai dine. Gur di. Na tabuk kisa accelerator bari di. Wow. Hingke tabuk round ang no riwi chalugwi oro stop khaikha. Norok to nugwi mankha na kwchar kwchar ni. Tabuk tei ang start di naigana thakchu thakchu wngo clear khaina bagwi bo. Hingke puila clutch no ang sinka. Hingke tei tabuk tongo neutral o. Neutral o. Neutral o. Tabuk chabi mothonai. Khe tabuk neutral ang ek. Ek di khlaikha? Khe tabuk twrwk twrwk khe ang. O jaga kisa iyongo, tabuk ang. Khe tabuk accelerator aste aste khe yakar sinai. Abo bo Echo ko. Echo. Nwng mara kisa guide khai tong di. Ang kya khai. Nwng yang. Kunu saya khe ang chabi meng thana chulo. Gear sidi. Clutch kaphik di. Mane actually gear se pai phat khe yakar khe kunu osubida na, twrwk twrwk khe yakar na. Kunu to, kunu to wngya. Hwnkhe o gari twrwk twrwk hwnkhe start up no chance tong ta. Oh. Mane phat khe yakar no, mane timing bujiwi ma yakar hai da. Yang kun tongo. Iko. Yang thali yang. Kun tongo. Pura accident wngkha khe kwrwi kwrwi ni. Bejok khunai se. Tabuk swk duio kok, abo tabuk chini khilainai. Tongori turning nai pegedi. Sa suja onari tino. Na tabuk. Kisa accelerator bari di. Tino di. Wow. Rwngkha hai phano a first video ang chakka kwrwi da, chakka ni idea kisa ro, kisa kisa romani kintu aphuru aswk roi maya. Chakka ni idea hwnkhe gari kotor ni kintu yang phaising ni idea kisa phano kwrwi ani, kintu yang ni kisa kisa tongo phiya. Wah. Accident hini chango no. Eyo, sino poila. Amo tamo. Clutch nai more direct brake rom kha. Hwnkhe chwng tabuk reverse laisinai. Chabi on khaikha yango. Hwnkhe puila brake kaphik di, tarpore clutch. Agini haino ta. Agini haino. Je ang mane abo simi reverse soikha ta. Ang je nono puila phwrwngmani. Acha, acha. Chwng start kha. Chwng tabuk aste clutch laisinai. Oh, mane oro khe iko accelerator sina nangya bwle na? Nangya. Mane suja abo jaga suja bwla. Acha, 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 acha. Hwnkhe nwng brake bai, nwng brake bai kisa clutch simi. Acha, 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 acha. Are te. Hwnkhe tabuk try khainai man nwng. Acha do, akon try khe naikhe na? Hwnkhe ang puila non teisa jaga jaga rwsinai. Acha, jaga jaga do ridi. Kok kwrwi. Oro jaga soman. Jodi reverse rwngwi thango hwnkhe ta, bwskang chachok liya ang reverse mangsi. Ulta mang chalok sinai. Ai, ulta mang chalok sinai highway rogo. Tripura o kintu record wngna obo. Je Abir bai suja chalokya reverse mangse gari, Assam Agartala road chalogo hinwi. Hingke abo nai naikhe na. Suja bo chalok kha. A lama no change khe bo chalok kha. Tabuk reverse ni bari. Tabuk reverse. Reverse ni. Hingke tabuk to neutral o. Neutral o. Hingke brake bai. Clutch. Clutch full, no. Full kaphik di. Chabi on khaidi. Tabuk. Obo on khaikha. Start on khaidi. Tabuk reverse. Abo reverse de kwlaikha sakadi. Kwlaikha. Reverse. Okay. Ang sanai ukulugo borok ta tongdi. Tamni ang kodu sala borok wngwi mano. Olo dabi kwrwi. Olo dabi kwrwi. Puilan sai rika. Abo tongar, tongar. Tongar. Thikno, thikno, thikno. Kok kwrwi, kok kwrwi. Ang ukuluk phano nai tong sino hai diba? Hingke nwng clutch oste kaya kadi. Accelerator kaphik tongdi. Accelerator po. Do. Mistake wngkha ta? Mistake wngkha. Guys, kisa buji di. Reverse waisa ma chalai ko. First chalai ma phurbo ang reverse le khai nai ko. Hai mon tini se first time do kok kwrwi. Brake bai accelerator ang kha. Ke reverse on tongo. Ke ang brake no to yakar nai. Clutch kaphik tongdi full. Full clutch kaphik tongdi le. Oh. Tini ni bagwi aswk jora no tei swrwngliya, tamni khe ang khai swrwng suka. Engine tinjin tungmai suka, hain guga guga se wng tong sio. Na swrwngkhe aram nangkha. Puilani simi tini kisa ang kosto wngjakha, tamni khe o reverse bai kisa tei phorogo action khe mane kaisa abo kaisa line hai khe tlang thangkha bwla tini ni abo khaimani. Kisa kosto wngjakha hai phano. Da, chalkha, aram nangkha. Puilani salai kisa aram nangkha, hai phano kisa kosto bo nangkha aswkno. Kothin bo kothin, gari kisa lobo logo, tobo toro hwnkhe. Jai hok, o video aswk jora no nai bwtwi wngjakha sadi, tei pilot no belai belai khe hambai, bo ano tini phwrwngma bagwi, hwnkhe aswkno hambai.